idolâtrie et philosophie. La philosophie ose escalader le ciel. Triste, elle est là. Qui donc t'a bâti au Babel? Oh, quel monceau d'efforts sans but, quelle spirale de songes, de leçons, de dogmes, de morale. Ruche qu'emplie de bruit et de troubles un amas, de mages, de docteurs, de papes, de lamas. Masure, l'hypothèse aux fictions s'adosse, ayant pour toi la nuit et pour cave la fosse. Bleu portique béant sur les immensités de tous les tourbillons des rêves visités. 20 frontons que le poids de l'infini déprime, espèce de clocher sinistre de l'abîme, où bourdonnent l'effroi, la révolte et le sang de toutes les erreurs sonnant leur noir tocsin. Et comme de lueurs confusément semées, par les brèches d'un toit s'exhalent des fumées. Les doctrines, les lois et les religions, ce qu'aujourd'hui l'on croit, ce qu'hier nous songions, tout ce qu'invente à l'homme, autel, culte ou système, par tous les soupiraux de l'édifice blême, à travers la noirceur du ciel morne et profond, toutes les visions du genre humain s'en vont, éparses, en lambeaux, par les vents dénoués, dans un dégorgement livide de nuées. Temple, atelier, tombeau, l'édifice fait peur. On veut prendre une pierre, on touche une vapeur. Nul n'a pu l'achever, pas de cycle ni d'âge qui n'ait mis son échelle au sombre échafaudage. Qui donc habite là? C'est tombé, c'est debout, c'est de l'énormité qui tremble et se dissout. Une maison de nuit que le vide dilate. Piron y verse l'eau sur les mains de Pilate. Le dos tiraud et fait le tour du cabanon, où Descartes dit oui pendant Cobb dit non. Les générations sous le gouffre des portes roulent comme l'hiver des tas de feuilles mortes. Les escaliers, sans fin montés et descendus, sont pleins de cris, d'appels, de pas sourds et perdus, et d'un fourmillement de chimères rampantes. Les oiseaux effrayants volent dans les charpentes. C'est Bouddha, Mahomet, Luther, disons. Allez, Lucrèce, Spinoza, tous les noirs sphinx ailés. Tout l'homme est sculpté là, Socrate, Pythagore, Malebranche, Thalès, Platon aux yeux d'horreur. Combine l'idéal pendant que Swift, Timon, Ésope et Rabelais pétrissent le limon. Est-il jour? Est-il nuit? Dans l'affreux crépuscule, le rhéteur grimaçant ricane et gesticule. On ne sait quel reflet d'un funèbre orient blanchit les torses nus des cyniques riants et des sages jetant des ombres de satire. Le devin rêve et tord dans les cordes des lyres, le laurier vert mêlé de smilax éternel. Chaque porche entr'ouverte découvre un noir tunnel dont l'extrémité montre une idéale étoile. Comme si, tu le sais, Isis au triple voile, ces antres de science et ces puits de raison, souterrains de l'esprit humain sans horizon, sans air, sans flamme, ayant le doute pour pilastre, employa de la nuit à faire éclore un astre. Et le mensonge impur, difforme, illimité, vaste, aveugle à bâtir la blanche vérité. Partout ouvrait le faux, l'hier hideux s'enlace. Pas de dogme qui n'est son point faible et ne lasse. Une cariatide, un support, un été. Thèbes appourait puis l'Inde, et l'Inde le Cathé. Memphis pèse sur Delphes, et Genève sur Rome. Et, végétation du sombre esprit de l'homme, on voit, courbé d'un souffle à de certains moments, croître entre les créneaux des hauts entablements, des arbres monstrueux et vagues dont les tiges frissonnent dans l'azur lugubre des vertiges. Et de ces arbres noirs, par instant tombe un fruit, à la foule des mains ouvertes dans la nuit. Quel fruit!
demande au vent qui hurle et se déchaîne. Quel fruit! Le fruit d'erreur. Quel fruit! Le fruit de Anne, la pomme d'Ève avec la pomme de Vénus. Autour, construction des maçons inconnus. Elle monte et monte encore. Encore, et l'on dirait que le ciel la dévore. Et tandis que tout ça joue fou qui passe, mais une pierre de plus à son brumeux sommet, sans cesse par la base elle croule et s'effondre. Dans l'ombre où Satan vient avec Dieu se confondre, gouffre où l'on n'entend rien que le vent qui poursuit. Ces deux larves au fond d'un tremblement de nuit.